Паян республикӑн Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче Чӑваш Еншӗн пӗлтерӗшлӗ саккунсен проекчӗсене сӳтсе яврӗҫ. Вӗсен йышӗнче ача-пӑча пособийӗсемпе, вӑрҫӑ ветеранӗсене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерессипе, сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем. Виҫҫӗмӗш тата ун хыҫҫӑн ҫуралнӑ Югострова илнӗ ачасемшӗн паракан уйӑхсеренхи пособисем ҫинчен саккуна хушӑмсем кӗртнӗ хыҫҫӑн ырӑ улшӑнусем пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫултан ҫак пособи виҫи ӳсет. Вӑл ачасене шутласа паракан пурӑнмалли чи пӗчӗк укҫа виҫипе танлашать. Ҫакна пурнӑҫлама ҫитес ҫул валли бюджетран ҫӗршер миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрмалла пулать. 2014-мӗшпе 2015-мӗш ҫулсем валли 368 миллион ҫурӑ тата 654 миллион тенкӗ укҫа кирлӗ. Министрсен кабинечӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑчапа перинаталь центрӗсене пӗрлештерсе вӗсен никӗсӗ ҫинче медицина центрӗ йӗркелеме йышӑннине ырларӗ. Ку юхӑм кӑҫалхи ҫул пуҫламӑшӗнче сарӑлма пуҫларӗ. Унра ним начарри те ҫук, мӗншӗн тесен унӑн тӗллевӗ медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне лайӑхлатасси тата ҫӗнӗ йышши оборудованипе туллин усӑ курасси, терӗ республикӑн сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова. Ларура медицина страхованийӗн территори фончӗн бюджетне кӑҫал тата 190 миллион тенкӗлӗх ӳстерме палӑртнине саккуна кӗртсе ҫирӗплетрӗҫ. Суту-илӳпе обществӑлла апатлану тытӑмӗнче эрех-сӑра сутассине йӗркене кӗртмешкӗн хӑш-пӗр чару мерисем йышӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех паян правительство членӗсем тӗп хулари пиллӗкмӗш спорт шкулне ирӗклӗ майпа кӗрешсе чапа тухнӑ чаплӑ спортсмен тата тренер Валерий Качков ятне пама йышӑнчӗҫ.